同学，我们现在就来听第一个青蛙的故事。这个是甘达写的故事，里面充分了展现甘达他对于青蛙、对于这个小孩以及对于那只小狗，他是怎么样来诠释的，非常有意思哦。请你注意听，在你听的时候呢，请你要思考一下，你会根据什么来分段？那么每一段的部分在语言上面有什么特色？请注意看哦，注意听哦。Hai, namaku Tian. Aku memiliki 2 ekor teman yang sangat lucu dan menggemaskan. Nama mereka adalah Hachi, seekor anjing yang sangat aktif, dan Donna, seekor katak yang sangat cantik. Malam itu, aku dan Hachi tertidur pulas. Aku tidak sadar bahwa Donna melompat keluar dari botol kacanya. Ketika pagi tiba, aku dan Hachi melihat Donna tidak lagi di tempatnya. Kami mencarinya bersama-sama, sampai-sampai kepala Hachi terjebak ke dalam botol di mana Donna seharusnya berada. Aku memanggil Donna dari jendela. "Donna, di mana kamu?" Sementara aku memanggil Donna, Hachi yang tepat berada di samping kananku terjatuh dari jendela dengan kepala lebih dahulu menghadap ke tanah. Boom! Bunyi suara botol pecah. Aku bergegas turun dari jendela dan memeluknya. "Hachi, kamu harus hati-hati," kataku. Ia hanya tersenyum dan mencoba menenangkanku dengan ciumannya di pipiku. Kami melanjutkan pencarian keluar rumah. Aku dan Hachi memanggil Donna tanpa henti-hentinya. Kami pergi menuju ke dalam hutan. Selama perjalanan, kami menemukan sarang lebah di ranting pohon dan sebuah lubang di tanah. Hachi begitu senang melihat sarang lebah. Sementara itu, aku memanggil Donna di dalam lubang tanah. Beberapa saat aku dikejutkan dengan seekor tikus. Ia hampir meratakan hidungku dengan giginya. Ia kelihatannya marah kepadaku, pikirku, sambil bergegas menuju ke tempat lain meninggalkan tikus dan Hachi yang sedang bermain. Karena terlalu keasyikan, Hachi tanpa sengaja menjatuhkan sarang lebah. Kawanan lebah merasa terganggu dan marah kepadanya. Sementara di tempat lain, aku menemukan sebuah pohon tua dengan lubang di atasnya. Aku memanjat dan memanggil Donna. Berpikir mungkin dia ada di dalam sana. Namun, keadaan terbalik. Seekor burung hantu mengejutkanku sehingga aku terjatuh ke permukaan tanah. Dalam waktu bersamaan, kawanan lebah mengejar Hachi yang telah menjatuhkan sarang mereka. Aku diusir oleh burung hantu. Lalu aku melanjutkan pencarian ke bebatuan besar. Aku memegang ranting pohon di puncak bebatuan dan berseru memanggil Donna. Tiba-tiba ranting pohon itu bergerak. Ternyata tanduk rusa yang kupegang tadi. Kini aku berada di atas kepala rusa. Oh Tuhanku, aku berada dalam bahaya, imbuhku. Gung, gung, gung. Hachi berusaha menyelamatkanku dari tanduk rusa. Namun, sepertinya si rusa mengabaikannya. Si rusa berhenti tiba-tiba. Ia melemparkan kami dari tepian tebing. Aku dan Hachi merasa melayang tanpa menggunakan sayap. Ya, tebing itu tidak terlalu tinggi. Dan untungnya, ada sebuah kolam kecil di dasarnya. Push! Kami mendarat dengan aman meski harus basah. Si rusa terlihat gembira dengan keadaan kami. Hah, pikirku. Beberapa menit kemudian, kami mendengar suara-suara seperti kuok, kuok, kuok di balik sebuah pohon tua. Suara itu terdengar tidak asing, pikirku. Aku mendekati sumber suara dan berkata kepada Hachi untuk tetap tenang. Aku dan Hachi merangkak naik dan tada! Kami melihat sepasang katak, mereka penuh cinta. Kami juga melihat Donna
dengan saudara-saudaranya. Mereka semua tampak bahagia. Donna melihat dan menghampiri kami. Pada yang sama, aku dan Hachi merasa gembira melihat Donna. Akhirnya, aku, Hachi, dan Donna dapat berkumpul bersama lagi. Kami bergegas pulang ke rumah dengan gembira. Sampai berjumpa lagi, ucapku kepada keluarga Donna. Keluarga Donna memberikan senyuman yang manis sebagai tanda perpisahan. 各位同学，刚才这个故事很精彩吧？这个是甘达唱作俱佳，把这个故事演绎出来，让你看见里面有种种各式各样的动物的叫声，还有各式各样表达情绪的反应的声音。那么刚才你听了之后，你认为他写的这个青蛙的故事应该怎么分段呢？每一段的语言上面有什么特色呢？基本上，如果你看了这个故事，那么你会发现，基本上这个故事分成4段。第一段是从 Hi Namaku Dian 开始，这个小男孩自我介绍，也就是甘达其实跳进去成为了那个小男孩，然后他用自己的名字，他的名字是 Christian 是 Christian， 所以他自己就是那个小男孩，他的名字叫做 Dian。然后第2段的地方呢，就是从 Selama Perjalanan 这个小男孩开始了寻蛙之旅，一直到他掉到池塘，这个部分是第2部分。那么第3部分呢，柳暗花明又一村哦，因为他们一直在找小青蛙，对不对？这一段旅程这么的艰苦啊，结果呢，下面是 beberapa menit kemudian 几分钟以后啊，这个时候所有的辛苦都值得了，因为找到小青蛙了。那在最后的时候就是大结局，是怎么结局呢？啊，最后那个小男孩带小青蛙回家，所以在印尼文当中，最终有 akhirnya， 最后怎么样呢？带着小青蛙回家，快快乐乐的结束了《寻蛙历险记》。那我们现在来做一下阅读测验。好，请看下列哪一个不是对小狗哈奇的正确描述 ？A. Lucu. B. Cantik. C. Aktif. D. Menggemaskan. 答案是 B。哈奇当然很可笑，很活泼，很可爱，但是是 Donna， 记不记得是那个小青蛙才是 cantik， 才是漂亮的。下面请你看看哪一个叙述不正确。 A. Hachi begitu senang melihat sarang lebah. B. Hachi tanpa sengaja menjatuhkan sarang lebah. C. Kawanan lebah merasa terganggu. D. Hachi mengejar kawanan lebah. 答案是 D， 是哈奇追逐蜜蜂吗？当然不是，是蜜蜂群追逐哈奇才对。其他的 A、B、C 都对。哈奇看见蜜蜂很高兴，不小心把蜂窝给弄到地上了，蜜蜂群感觉被骚扰。这 A、B、C 3个都对，所以呢，最后是蜜蜂群追逐哈奇才对。下面哪一个叙述正确？ A. Anak laki-laki itu memegang ranting pohon. B. Anak laki-laki itu memegang tanduk rusa. C. Anak laki-laki itu memegang tepian tebing. D. Anak laki-laki itu memegang sarang lebah. 所以这里4个答案，正确答案是 B。那么这4个句子基本上都是相同的，唯一不同的就在最后面。树枝是 ranting pohon， 鹿角是 tanduk rusa， 悬崖边是 tepian tebing， 蜂窝是 sarang lebah。所以这4个里面，那个鹿角才是正确答案。当然，最后那个鹿角呢，一开始他以为是树枝，结果发现原来扶着的是鹿角，这就惨了。下面一题 A. Anak laki-laki itu dan keluarga Donna
pulang ke rumah dengan gembira. B. Anak laki-laki itu dan sepasang katak pulang ke rumah dengan gembira. C. Anak laki-laki itu dan 2 ekor temannya pulang ke rumah dengan gembira. D. Anak laki-laki itu, Dona dan saudara-saudaranya pulang ke rumah dengan gembira. 这个正确答案是 C。所以我们想知道最后是谁跟谁回家啦？最后是小男孩跟那2只宠物朋友一起快乐的回家了。那么这个宠物 Donna 的兄弟姐妹跟他的父母亲就留下来，继续在他的青蛙家族里面快乐的生活。那么 Donna 就跟着小主人还有这只小狗一起回家了。